w jaki sposób łuska jest wyrzucana z naszego pistoletu. Najpierw musi nastąpić strzał, który popcha zamek. W zamku znajduje się specjalny pazur, który chwyta za łuskę i ciągnie ją do tyłu. Następnie łuska po opuszczeniu komory nabojowej trafia na wyrzutnik. Jest to bardzo często metalowy pręt bądź inny element, który jest albo zmontowany z zamkiem, albo z ramą pistoletu. Wyrzutnik ten powoduje, że łuska wylatuje do góry, umożliwiając jej bezpieczny wyrzut. Następnie zamek wraca do swojej poprzedniej pozycji, zabierając przy tym kolejny nabój z magazynka. Tak właśnie w bardzo prosty sposób dowiedzieliście się,